hobor fúne, íbar ham mori giyói, zanaza fori giyói, neiye. Ekkán ekkán juda óile zanaza nai, foran loi córir loi juda óile, Allahu Akbar. Zanaza asé. Kintu zat asé. Dari faikké. Hono dari fona maincé hoi faribo né, kibábe dari faikké? Añí ekkán din palon gorí félai. Añár dadar dari fona dibos. Ete Bangladecor maze dibos palon goitte goitte bos di félai. Bhalobasa dibos, agura dibos, dari fona dibos. Na, hoi no fare. Hondin faikké, tele hoi no fare. Zarra zarra dahr ka paan bastaye taqdeer hai, zindagi ke khwab ka bas ek yahi tabeer hai. Baiththá dórile bála, aste aste házar, boro tukka zama, zibonor dur. Fottí din zat asé, hoçé nai, etollá duniyar zamat ahi sob zonore porodesi hoó de, musafir. Dada ezen hoiya koborostan zaitam no, hoi no fare. Duniyar hono manúc, añí e decot táikkum, Amerika, London, Frans, hoi no fariba. Zaiba goi. Zat asé. Etollá ek cáir hoó de, duniya ki rai musafir, kuttu bucce. Ibe nela de. Iti no buzé to, soi nela de. To siya bile mumkin. دنیا کے اے مسافر، جاری تیرا سفر ہے، باقی رہا نہ کوئی منزل، تیرا قبر ہے۔ Hobor zaiyó, برزخ پہ چڑھنے والے، یہ جا تیرا نگر ہے، دل میں رکھنا ہر دم، سامنے تیرا حشر ہے۔ Hácor moidanot abar, میداں پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے۔ Fen ten jubba tubba nai, bekkún ulonga, hácor moidanot. Bengor gorobor dór hotá. Duwar dikká kiyá? Pakka pakka tai de kina bóliba? میداں پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے، جلدی سے چل کے ہاتھوں، پل پہ تیرا گزر ہے۔ Biric fara, ful sara. Dai kiyá no zaiyo? Ede mone asé hoddé tole. Uke zabi. Uke zabi nai re. Ebar rasta bo. Hátamul Ambiyattu rasta ebar zabi. Daraigán nai. Ful sara uddin no laiyo. Ahi hai. پل پہ گزرنے والے، نیچے تیرا خطر ہے۔ ایمان عمل سے ہاتھوں، جنت تیرا ہی گھر ہے۔ Ful sarator tole agunor khondo, duzokor gara. Nirafotta, cánti saile iman amolor obosta thík gorí lo. Zat asé ikká. Tóile ze zera asé, ze hono ikká ziyót asé, deci ne pordeci? Deci ne pordeci? Pordeci. Asol decót no zai no faribo. Obosta, alhamdulillah. جوانی رفت در مستی، به پیری نامد سستی، نشد طاعت ز بدبختی، شد حاصل پشیمانی. Paglamir maze zuwani giyói, gura hále gali giyói. Atot kissú nai, za foribo de sofor iyanor hono zad rahela, hono tusa saman nai. Etollá insán ekzon oforor obosta sai nosiyot hásil gorí fare, iyan ekkán waz. Añí ki hoitó sailam de, waz ói giyói, ói giyói. Ebar to zodi Kuran hadis, inor mani, ulama de tolaba buzi giyé, zune no buzi tara añáre sai giyé, añáre sai giyé, waz ói giyé. E waz háli he, hotá dui asé, zubane kal, zubane hal. Obosta mate, muko mate. Hodún fara fara lage de manúic asé de. Beci gorom lage niki? Benda fozor gottí niyere. Karon zaiyóre duwa fani hora hora bát tali dona. En hoó. Gorom bátor hotá no hoó kiya, aijja bát no hó to. Etolla fani otóba hora hora. Basile no, de deri, no basile hottú dibo. Otóba faite faite 9ta 10ta bazi zaibo. Ar hodún salak asé, ite beinna no za. Ite hono saf doron nai, agol gori zar dinna beçai beçai boi táke. 10ta baze gori, 11ta 12ta gori, bacca beda nere. Kissú no hoó, kissú nere. Plastikor tuwala gole, dor manúcor góror duar zaite zaite. Ó, subhanallah. Sodori sáb, sodori sáb dekíle, ei, ítara kissú no hoó. Bútore hoó de, era hon asós, ítara loi bát dóra. Íte bát maigge né? No mage, muke no mage de. Abostai maigge, uddaga. Kissú bát loi, fet kailla, longe bala, abul bile gai gai tiyari la denya. Indekké diye no hoó de, añí ekká bát no hái, añí dua bát dóra. Hone hoó de, abostai hoó de. Añí uçé no bát, mater dite. زبان قال سے زبان حال یہ مقدم ہے۔ Etolla hoódde añí waz goitté faro, ar abostán dahái dile, yián asól waz óibo. Waz goitte no, waz goitte. Tóile tar cúru kissú hoó na. Madrasar jalsa, madrasar jalsa, madrasar jalsar maze madrasar hotá hoó fore. Fura gile dula dundonor tarif gora fore. Janazat gile mori giyé de ibar morsiya bilap gora fore. Honikka zodi biyat zaiyóre tar baf moijjé de gana gaba, baf hande de hotá no hoiye de. Eilla honikka hande de zaiyóre zodi honikka dula baiyor premika hotá film gan, hanziri gela yo mane taniyóre. Deriyar hotá. Madrasa, madrasar hotá. Huzur engori gori sanda loito soddo wala. No. Sanda luwa no fore, sanda diya fore de yián buzaitam sai. Sanda luwa no fore, sanda diya fore de yián buzaitam sai. Diya fore de yián buzi gele, ar loibolla dorobar no foribo. Inda hoitto diya di, luwa loi age ne, luwa loi age ne, diya di age? Há? Luwa loi age ne, diya di age? Gusto kinibo só, mas kinibo só, dhoóñr mas óile 10 thiañ loi aná de kezi de, nokole gúno laiye thiañ dibo lage. Gusto fore. Age di, fise loi. Bou age ane ne cóna age de? Cóna fise, cóna age, bou fise. En monga cóna, en ken dibo? Mane ken no hoó ki hoó? Mashallah. Pura YouTube ot dilam de, Facebook ot de, tui ziba faiyo ziba to zinis. 20 tola dileyo guná no. Nogdore baki, cash nogdo di diyóra. Añí bacca hamla gorí añár bafor mana. Keno dila? Bouwor dam buzé. Bouwor dam buzile 20 tola dite no fare. Madrasar dam buzile sanda dite no faribo, moulovittú luwa goi no faribo. Maincé dibo din, loibolla moulovi ókkole zebe no kulaibo. Madrasa olar bostai no kulaibo. En diya dibo. Edin cóna ken dili, hodai tore dahaiyum. Tore buzai no faijjum to. Manúic uggwá mosjidor maze azan de bóle, zuan fua. Biya tiya no gore, nekkar óibolla bodduwa gore. Biya gorí bade ar mosjidot no. Imam sáb hoódde, hoódde tui etto hoto azan dite gola cúndor, mosjidot foór óile tui, tui ki ene fañs wokto foitto no, zuan foitto no, no. Hoódde huzur, kiyá no maní nai, tuáñre ek din buzai. Ki buzabi? Ek din asor ottór maze imam sábore dawot di, góror maze nastar dawot di, suzuk faile hána tána hábai di. Imam sáb kúci ói góror maze bouwore no hoó de, imam sábore dawot diyé de. No diya buzí de hotá no hoó. Bouwore zuhuror fore loti asor ekkán agottú gorí hoiyé de, bála gorí ekkán azi tazi. Azi ekkán añáttu ocánti lage. Zeddúr azi faro, ziín asé ziín dóla fore, bekkín dóli hoó, sóor bála gorí gorí, añáre ekkán dahó sai, ede kiyá nai aziya. Eén hoi maiyafua azi gele, iba main dorozat ai boóri. Hono forda torda nai. Imam sábore dawot diyé de, imam sáb zaiyóre foóñiccé. Dawot diyé de dula, dawot diyé dite, zaiyóre imam sábore nibar cómot golat no mare. Maiyafua to dorozat boiya. Huzure dekí. Dekíyore Astagfirullah, astagfirullah. Dekí moton no hoó, hotá bade. Goli moton astagfirullah no. Óile moron furai zai. Allah, ibá to zinis no. Goli ore hoó de, goli ore ende bou dekí de uthi. Usar gorot de zore, hoó de deilam de ibá ki computer deilam de, naki ere baáre dekílam de. Ibá dekílam de ibá. Hoó de zore ibá computer no. Ibá hono pahárar sóbi no. Añí mosjid no zai buli hoilé no, ibá añí. Onore buzai buli añí de hono nasta tosta ditam no. Indi uzu zai fariba. Ózure hoó de, bóle, endilla cúndor to hoitam buli. Tui de mosjid no zos, añí tore iyór maze somalosona, tor hono jurum kosuri añí mone no goittam. Endilla cúndor to hoi faille, añár dóikka fator manúic tolla, it foijjonto no foribo. Zon hotá hoós. 20 bori diyó de no, bafor dinor sombot bekkún diya fore de hotá. Endilla cúndor óile. Kiyá? Bou cúndor, bour dam buzile, cúnar dam homi zaibo. Madrasar dam buzile, házar riyalor dam homi zaibo. Madrasar dam buzile, lokkó 50 házaror dam homi zaibo. Kuthi kuthi tiyar dam homi zaibo. Indi gofatan muke bála samne hombol das. Eto. Eto hoilam de, madrasar tiya, sanda, diya gorile ne luwa gorile, hotte diba. Agiya hona. Sórar fore, hotte diba, nei, madrasa kake bole, madrasa hoó de ki jinis, boute sine, imam sábe sine, madrasa ki jinis, sini felaile, iyar fore diya cúru. Sottogram maze uggwá dhoóñr Miya Sodori. Ek somot maze moulovi ókkol loi giyé, moulovi ókkol moulovi dance gore, moulovi ókkol laitto gore. Madrasa ekkán zimmadar. Ek din hoó de, moulovi ókkol gore gore sanda gore de, iín hoó de dinor behurmoti no ne. Huzure nai, bou ekkán biyasana goró, iín dinor beci beizzoti ór. Ek hodda 5 tiya, 10 tiya, duwane duwane. Añí hoói de bare, yián to moulovi biyasana goille no óibo, onora fai loi bou ekkán biyasana goró goi, iín dinor beci beizzoti ór, 5 tiya no dibo bái. Huzur, to ere añí moribo, añára madrasat zai zai, lokkó lokkó házar házar tiya di goi, dinor izzot olla. Maincóre buza foredde, añára buzaile ki óibo, añára to dan sanda goitte gele to sari sari, añára de nila lai duwa loi zai. Ite bortoman, bortoman de ra ken goitte na. Age beci dile no loiyum na. Te beizzot de, no lodde ne no dedde? No buzí bála. No lodde ne no dedde? No dedde. No kade? No sine. No kade? No sine de. Etolla madrasa sine dibolla añí kissú ayat hadis forci. Waz koibar tiyar gorí, aijjó waz cúru no gorí. Añí zodi matat táki, onora fozor fán táibo na? Durutto siriba, durutto zaibo. Eén hoór diri, Allaye toufik dile ar 10-15 minit hoi fari né biccác nai. Dua goró. Eén agottú ekká saf gorí no. Eddur gorí ar gosi biyan. Ai, ai. Ede waz ekká lamba óibo. Waz lamba no, waz gul gul óibo aijja. Wah. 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 Alhamdulillah. Madrasa aijja Ar hoó na. Madrasa óilde Arobi cóbdo. Dors dibar zaga, kelas goribar zagare hoó madrasa. Añárar somazot kelas goribar zaga diyan silebas, nesab loiyóre zagar fartikko forok gora lage. Zere nesabor maze, silebasor maze, sippan, fammai, tutubi, genne, en ben hoóde hobi no. In forar zaga zein asé, inore iskul hoó. Duniyabi cíkka. Ar hodin añára Kuran Córif fora. Inore hoó madrasa. Ete Saudi Arabor maze iskulor madrasa hoó, ene koume banaiye de sorkari zara madrasa, inore madrasa hoó. Hodin dóri madrasatul ahliya, ar kissure madrasatul rasmiya. Iskulore madrasatul rasmiya hoó. Dors dibar zaga. Añárar decot madrasa iskul forok. Zere Kuran Córif fora za madrasa. Ar in foraile mane hoódde no. Abar saiyó dora mariba. Maksud Kuran Córif foraibar. E niyote madrasa duniyabi dorhari jinis, hoddin dorhari. In foron najayez hoddin no, dorhari. Kintu dorhari level asé. Kuran fora zeddur dorhari, silebas, nesabi foron eddur dorhari no, ene dorhari. To, iskulor fora to no zai. Añí to hono mastor no. Madrasa. Madrasa hare hoó? Buzí no fari. Madrasa hare hoó? Fodai gori gori sara dito, hoto bolo. No, ene hoódde. Madrasa hare hoó? Kuran Córif fora za. Ehón aiyó, Kuran Córif kare hoó? Kuran Córif dhoóñr gán cóno. Asór ottór maze, bazaror maze duizone hoijja bazai, iye kettú. Sodor loiyóre, sodor hoódde tiya no dos. Ite hoódde dibo, no dos goijjé, diye goijjé, no dos goijjé, diye goijjé. Kuran Córif dóri hoói faribi né? Dibo lagi buli, song goríyore, ete hoói faijjó. Ete hoói no óibo. Mosjid ekkán gorom asé, gorom mosjid. Ete zaiyóre hoó foribo. Hoiyó. Asóror fore ar Icá. Duizon fúne fúne. Senta fenta. Mosjid dorozat zaiyóre hoódde, muazzinore hoódde, dorozan kúlo. Hoódde kiyólla? Fúne fúne hoódde kúlo goi. Hoódde añí no buijjum. Keénte hoódde? Hoódde añí tiya diyé buli hoódde tiya. No diyé, diyé buli hoódde. Kuran dóri hoódde, en hoódde. Ite guri bodai no buli. Añí to hoódde na, eno no buli. Sodor no bole. E suraiya tai tai, nomaz foitte no buli, senta sumi loi za. Ite guri. Ete kitab duwa. Membar guna lekké de. Ekka dhoóñr mikká, ar ekka sóro mikká. Ite Kuran Córif, Kuran Córif no sine. Allah de te dhoóñr. Allar kitab dhoóñr gán no bone. En gorí duwa asé de, dhoóñr gán lagi. Begire muazzin tu sokar de, iba ne, hode. Iba lagi ite, añár fusi mikká hoite, tiya diba lagi. Ene fun mikká. Ikká muk diye to, 2000 ikká. Fusi mikká hoiye buli hoódde. Ita agi fusi. Zaibar somoi muazzin hoódde añáre 100 tiya diya foribo. Añáre 100 tiya diya foribo. Kiyór tiya? Hoódde añí hoói di. Iba Kuran Córif no. Kuran azab gorí gorí añí hoói di. Iba to buli giyé só. Iba gaitté gaitté usol ói giyé to. Kuran Córif to maincé hom, hom lage. Etolla iba dhoóñr ói giyé de. Futa kuma giyé de. Acha, thík asé, tore 100 tiya dim. Kuran Córif dhoóñr gán sóro gán. Ucca hoiya. Sóro gán dhoóñr gán. Ene to beci salak lage no? Nizore nize salak lage. Mor mon to beci dora gori. Dhoóñr gán sóro gán no. Madrasa hoóde Kuran Córif fora zaiba. Kuran Córif kare hoó? Alif Lam Mim. Wasbir, fujjilam de. Zalikal kitab. Ó kitab, ó kitab. Zalika mani this ne that. This ne that. Bekkún that to niki mani? Haza zalika. Haza, ye. Zalika, ó. This, that. Kuran Córif, ye kitab, ye ne ó. Ator loiyóre ó. Ator loiyóre ó. Naki ye? Ye. Ó keno? Dekte, raikké de zaga hísabe, Dóijjo de ate hísabe, samne deha zadde hísabe ei kitab. Kintu ibá ei no, ibár rutba, ibár mortoba, ibár morjada, ibár dam, ibár mullo, ibár kimot. Ó kitab, ó beci dure, rutbatan dure, issán hase, dekte hase, rutba dure. Manúic beci. Maincé berai berai, narai tokbir der. Háti bondú buzar kaze. Ó ibá accé. Ó ibá ibá. Ó ibá accé hoódde náki ibá accé hoódde? Ibá yá hoódde. Yá ne dure. Toi ó ibá hoódde. Há? Ibá iyót tóile ki óibo? Ibá iyót no, ibá rutba, ói, hoddúr dure, hoddúr dure, homai, ho kilomitar. Kuran Córif, ói, hoddúr dure, ze cec matát dure, maincé lon no. Kuran Córif aiccé na añáre, azittú ne almarittú. Cáriyo. Almarittú. Azittú. Takottú. Duwanottú. Hottú. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Lóhe Mahfúzottú aiccé de kitab. Dure né hase? Ho kilomitar? Mitar mafa no zade. Etolla hoódde, ói kitab. Aiccé de, hottú, Lóhe Mahfúzottú. Bibinno de hone? Allah. Tara mui bana diye de. Maiya uore uore kitab gora de ne, Kuran Córif. Ibá uore diye de. Ki Kuran Córif uore diye de na? منزل من الله، من السماء، من اللوح المحفوظ، لا ريب فيه أنه منزل من الله. Allar fokkóttu diya giyé de Kuran Córif ibá, ete hono sondeho nai. E kitabullah, ibá bondor fottor no, ibá duniyar kitab likké de musannef ókkol rosona goijjé likká boi no, kitab no. یہ اللہ کی طرف سے نازل کیا ہوا، اس میں کوئی شک نہیں۔ Ebbe ar kessú no sinileyó, Kuran Córif zibá Allaye di félaiye, en hoilé, e kitab zodi modorasat foraidde óile, modorasa yián dami óibo né bedami óibo? Dami óibo né bedami óibo? E modorasa yián kitab foraidde Allar kitab. Allah onor ki? کیا سمجھائے گا؟ الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا. Allah hoódde imandar ókkolor bondú. Imandar ókkolor bondú, bondúr fokkóttu aiccé de. Dalil óibo, ebbe, tito, mido, ei. Allah. Eddur hotá buzí lobdo. Ibá Allar fokkóttu aiccé de, ze Allar bondú. Hoto Allar bondú Allah, hoto fare, kiya, Óde óde hoór, sigon sigon lador, mosjidot zai sab gum zor. Añárar lanote kutta mira no hár. Dekí le ki goijjé bol no fai. Allah añárar no sar. Nai hé, gór nai, bari nai. Háibar zinis nai, azibar hon nai. Kissú nai. Tarfore to ekkán zinis añáre diyé, وہ کیا ہے؟ يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah onoré imandar banaiyé. Alhamdulillah bolo. Kissú nai, iman asé. Yián bonduttor forman, Allah ye añí onoré imandar banai diyan, Allahr bondú diyan forman. Bondúr fokkóttu aiccé de. Kitab ibá fora zade zagar nam. Ek din, ehón foille ki no foille ki óibo? Bekkún ki mori bole hotá asé né? Fori no zani dile osubida ki? Ó, nai. Osubida ki ek din hoila? Bura maiya uggwá bole, uggwá táke. Tohón nai. Ete mobail tobail nai. Sidi ekkán dibo lage gorom maze mare. Maye meli jabbe furine mare. Douriye uggwá sottu, fent tent fora, cosma tosma diya, holome tolome tosa, mastor madrasa. Bout mastor asé de, holomor lamar gán no raké. Uore lagai di, ba, oti pola lei na lagai. Honikka hoile, ikke desna kora, lamar gán fore gelo, gottu no mane. Mastore ki beci deri no lage, uore killing pan tai do do yo. Lamar gán no táke no. Endilla mastor uggwá lok faiye buri. Ebar hoór de ar sidi ekkán fori so na, mastor sáb. Keda na, ite to fori na mane. Meliyore háñdar cúru di dite. Sukkur fani zai ore mazé. Háñder kiya? Ma eta gele, elar fuaye hono musibotor hóbor hoiye, otoba hono ekkán ibar agat hoiye, yián Allah háñde hoiye de, háñder de yián hoiye buriya háñde. Ela buriya háñde, mastor háñde, manúic de deki, ítara háñder giyan hoiye, ítara háñde. Háñde buriya giye. Fisóttu ke zane de manúic aiccé. Háñde siyan loiyóre, hoto iyan ki dasai, hoto ere ki lekké hoile bari, ar fuai di bari de, ibe hono ar furi furai to hoile de háñde, adi háñde to hoto aile háñde di. To tumi ke háñde hoile ke háñde de, sala háñde di. Furi sab de, kúcir hóbor. 10,000 tiañ di félailam de ama, post ofisor maiddome tui faiyós né? Faiyós, ar ekkán hóbor zana ze, tohón mobail tobail nai, in tin faiyé de. Tui to háñder hotá no, kúcir hotá no, tui to tusa goijjí. Hotá tui ere to kúcir hotá, háñder hotá. Hoda háñdi dile, enken siri foribar lam no ulam. Zibon nan gelgoi. Ba, oti hur siki belai. Aha, gor ki gor. Aha, monor hom no. Duniyar hono ham no lailam. Siriyan bori no lai. Sukor, fani aiye. He ek zamana aiga. Ó sáb, bout digiri ola óila, bout sodori óila, mal ola óila, bol ola óila, Kuran kiyá no foilla? En hoi, onorá iskul félaiba, madrasa no táibo. No faiba madrasa. Zette hándani cúru óibo, ek tallare hoibo, "Allah, Fore zeni, arekkán ek kilo lagaই diyé na, ere añár góror dhake beci Kuran Córif foraito, añára kéyal no gorí, sar dónot boi boi adda di di, golfo gorí gorí, duta okto dui kili fan golai di, fatol gorí longya mili, ikká ikká dóri dóri, setta mobail sai sai, zindegi céc gorí félaiyi, ebbe zaiyóre, ammo siyar alottú cúru gorí. Allah hoódde, "Min shani'ika, kalla." Ham céc, thaim céc. Ar nai, madrasa nai, madrasa giya nai. Duniyai bagi ói. Háli boro nai. Zalikal kitab. Ó kitab, Allar bondutto fokkottú aiccé. La raiba fi, Kuran Córifor maze ibá Allar kitab no buliyóre en hono sonde gorédde duniyar maze hono ki asé? Asé? Nai. En buli hono asé bolo. Kuran Córif Allar kitab no bade hono ki asé na? Asé. Nai. Ya, ota buli diye dao. Ehón hoódde nai, abar ehón hoódde asé. Te Kuran Córifor maze sonde nai hoódde hotá yián asé né misá? Asé. Kuran Córifor sonde gorédde na? Allahu Akbar. Sonde nai. Hono jinis sonde goríbar mahol, foribec, sonde goríbar alamot no táki baade zodi honikka sonde gore, sonde óiye zana no za. La yu'taddu bihi. Etolla duniyar maze Kuran Córif Allar kitab no hoinna, sonde gorinna tákileyó yián luwa no za. Mesal dile buzí fariba, hotá ekkán dóro. Fatol fatol hodin hon miliya, nani umor, age gole rokko dhaka zane. Morot fuaye finde enna fatol fajama uggwá, maiya fuaye finde enna uggwá fajama. Duizonor ekkán diti age. Maiya fua honna, morot fua honna, hono sonde asé? Uçí sodda. Aga gula dahá nai bodi. Ebbe gula nai diye hoitam. Mojlisor biya dibi buli fatol mikká hon nai diye. Duizon tiyai manúic, uggwá morot fua, uggwá maiya fua. Morot fua ki loi? Dahá za sanya bula. Maiya fua ki loi? Dahá za luli bula. Ibá de morot fua, sonde asé. Ibá de maiya fua, sonde asé. No mate. Honikka zodi age hoi, hoóde ibá bula morot fua ne, añáttu sonde lage. Ibá maiya fua ne, añáttu sonde lage. Te tui ki hoiba? Añáttu tor sonde lage. Tui ki manúic? Tui ki hor naki gom? Añáttu sonde. Tor suke dekór ne no dekór, añáttu sonde. Maiya fua ne morot fua sonde ne, naki ite gom ne gom sonde? Ite buzó niki? Ki sonde? Gom ne gom sonde. Kuran Córifore Allar kitab no hoi sonde gorédde, iyar hono sonde nai. Annahu la raiba fi, iyar hono sonde nai. Sonde gorédde, itattú sonde, ite goru ne moic. Ite manúic ne goru? Goru óile bout fozilot. Bal azallu. Janwar se bhi badtar hai. Kurane Pakor zitara Allar kitab no buli hoó. Tóile kitab enne azmot wala, sonde sára, manúic bondur fokkóttu di félaiye de kitab. Fora zade, zagar nam cúru, cúru óiye. Ki nam? Madrasa. Uçí bit gorí diyóre, maiyafuare neká goijjé de, imam sábore asóror baade daháiyóre, biyóre gorí félaiye de. Edin diyóre maiyafuare neká goijjé de kiyólla? Kiyólla hoódde hánnan gele, ya foror gele, dami de na, dami to thík asé, ki goríbolla goijjé de hoódde. Yar goríbolla ki goríbolla goijjé de, ki goríbolla ki asé na? خصوصاً أبناء هذه الزمان. Gura maincóttu are, gura maincóttu are tin dán zani. E zomanar. Kurane Pak Allar kitab, di félaiye de Allah, madrasat cíka zai, kiyólla diye de, bou kiyólla banaiye de, teto kiyólla banaiye de, gulaf ful kiyólla banaiye de, hosussora kiyólla banaiye de, قیمت ہر چیز را دانی کہ کیست، قیمت خود را ندانی آن کیست. Ziyán na uçé no zani, fottí zinisor dam zani. Kiyólla banaiye Kuran Corif, kiyólla fathaiye? Allah hoiye, هدى للمتقين. Hoór Kuran cúru. Kuran Corif kiyólla nazil goijjé de? Hudan. Rahbari karne ke liye, rasta dehái dibolla. Rasta dehái dibolla. Kiyór rasta? Hare rasta? Kiyór rasta? Hare rasta deháibo? هدى للمتقين. Allare dór no goitto sade maincóre rasta dehái dibolla. Muttaki mani Allare dóra dibo na. السائرين إلى التقوى. Muttaki bointo sade manúc. Keén goille muttaki boniba, rasta dehái dibo. Hone? Há? Kurane Pake. Hone? Kurane Pake. Keén goille muttaki boniba, dehái dibo Kurane Pake. Keén goille muttaki mani taqwa wala. Taqwa wala keén boniba, dehái dibo Kurane Pake. Ze hono zinisor dam buzile, walar dam buze. Yián no buzo no? Ze hono zinisor dam buzile, walar dam buze. Yián mani, dólaror dam buze, dólar walar dam. Cúnar dam, cúna walar dam buzibo. Zinisor dam loi walar dam ói. Muttaki, taqwa wala banaibolla rasta dehái dibo Kurane Pake. Taqwa wala bonile, تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تقویٰ کا فائدہ کیا ہے؟ تقویٰ کا رکن کیا ہے؟ تقویٰ حاصل کیسا ہوگا؟ تقویٰ کا تفصیلی بحث یہ قرآن پاک میں۔ Ere gori tori ne baba. 9:30. Ar adha gonta lagibó. Hoiyum na? Hoiyum na, hoiyum. Hoiyum. Enkanot. Enkanot to okko zoruri no. Faribó mani hoile faribó, no hoile faribó. Laisa bi zorura, solbe zorura. faijjé dé, iín añár lafór laf óil. Etolla ite hoddé faribá de, onor añára beci muhabbot gorí to, onor lafór goré de, añára cóhid de. Cóhid de. Hoóinna laf no, hoóinna laf. Tokwa wala, tokwa wala laf buzíle tokwa wala laf buzíba. Tokwa laf ki? Yar fore endilla muttaki bonibolla, tokwa wala bonibolla rasta hoiya Kurane Pak. E Kurane Pak nazil gori dibar nam Allah. Allah. Añár bondú ki goijjé? Muttaki bonibar rasta deháibolla Kuran nazil goijjé, ze Kurane Pake añáre tokwa wala keéngori boniba deháibo. E tokwa laf buzáibo, tokwa keéngori boniba rukun buzáibo. Bonto saibo hone? Tokwa wala bonto saibo hon? Tokwa mani buzíle, bonto saibo hon, yián buzíba. Tokwa mani dor, mani dor. Manúic uggwá fuar fara bana zabi bóle, muazzin azan der. Ite gir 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 hafer. Gir gir hafer. Zagói kiyá? Óte hafer ga, óte Allar nam gúni dor lage, añí ga dóri rani bóle. Muazzin Allah, ite gir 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 gir. Tui kiyá hozar go, óte dor dor bide. Nam no bóli, óte zani no zani. Allaré dora, dora né no dora? Dora. Ete Allar nam loile kafer hoó de. Tui to hoile uçí gela gottí kafer. Hoile gela uçí gela gottí kafer. Muazzin azan cúru no goitté tore kafer dile ki? Hoóde yá háfir de arekkán ham asé. Añí goi lal botol hái. Mot háiye de. Fúne háfir de mot hái. Yar goi háfir de mot fúne. Mot fúne de. Uggwá dorani no. Dor háre hoó. صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Mane raida tane beramo. صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Hono ham gora foitto, no goriyóre háde fira. Hono ham sára foitto, no sáriyóre háde fira. Duni firattún nizore basanor nam tokwa. Bibhinno báca. ويقال الاحتراز من عقوبة الله بطاعة الله. Allar etaat hotá manonor duara Allar azabottún bañsona tokwa. Gorar din goitto, sarar din saitto, sare gore, gore kar, fidar gibur no goille, sare kar, goille haibo fidar. Azab, duniyattú basibolla bason tokwa. E tokwa wala boniba kene? Dahái dibo hone? Kurane. Kuran iba nazil goijje hone? Allah. Kuran iba fore fore, pakke pakke Abdullah ke lagano. Kuran iba fore fore, madrasa. Endilla azabottú basito saibo, endilla hostottú basito saibo, hone saibo? Tokwa wala bonna saibo hone, basito saibo hone hoidde, hone saibo? الذين يؤمنون بالغيب. Hoekkán gun. Ek nombor hotá. المتقين الذين يؤمنون بالغيب. Ze manúic andeká jinisor biccác raké, íte tokuwar wala bonito faribo de. Andeká jinisor biccác goré de íte. Andeká jinis deká no zar, aññí yó no dekír, añáre no dekér, aññí yó no dekír, añáre no dekér, en hodin asé, añáre deké, aññí no dekí, endilla hodin asé, andeká dui prokar, añáre deké, aññí no dekí, añáre deké, aññí no dekí, hon? Allah. Añáre deké, añára no dekí. Asé na? Allah. Sari ókkol naki beraite giyé hono. Allah asé. Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kemon goitto? Íte kemon sari háli firattú basito? Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kemon saito? Íte kemon behaya ham saito? Íte kemon niyomot solito? Hono sara coriyot, hono ain kanun, hono niyom manito no. Duniyait dekédde, mod háileó sole, gaza háileó sole, suri goríleó sole, haram óileó sole, halal óileó sole, biya goríleó fua ói, zena goríleó fua ói, zin hái, in háile fet bóre, siri fela. Durud corif foro. Tokuwa wala bointo zaibo hone, andeká jinisore biccác goré de íba. Andekár bútore fortom, foila jinis hon? Allah. Allar azab. Basito saile kene basibo? Allah goitto hoiyé de gorani, Allah saitto hoiyé de sarani. Cíki no foribo, goitto hoiyé de gorani, saitto hoiyé de sarani. Cíki no foribo. In hoiyé hoçé, Kuran Corifot, e Kuran Corif fora hoçé, madrasa, etalla madrasa. Ho, fanna in foran, طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية ومسلمة. Allare mainto saile, Allar hotá dóitto saile, Allah mana goijjé de indi baitto saile, cíka foribo. Ki cíka foribo? This is a book. A cat is on the table. A man volleyball. Azab faibo kene? Basibálla azab aiyé kene? Basibálla azabottún basiba kene? Hoiyé de cíka foribo. یہ کیا ہے؟ قرآن پاک۔ Madrasa, dorhari ne bedorhari? Hon nombor? Há? Nai, ye bela nombor. Nombor diya no laibo. Madrasar cíkka belombori. Maincé hoó de nombor cíka loi madrasa mane. Nai, nombor sára cíka madrasa. Nombor dile fare, nombor dile fare. Ekzon cóte, cótor maze 90 óiye, ek nombor. Ar ekzone 100-or maze 6 faiye, ho nombor? Buzí. Fañsóttor maze ho nombor do, 6 faiye de 100-or maze. Ene ar nai, uggwá 90 ar uggwá 100. Tóile 90 ek nombor, safai diba, nombor 23. Dui nombor. Dui nombor. Ite fañs noi nombor óilo. Sóbor, Hozorloti Marma, Bormori Sói. Ere bútore bála sorkari fondon. Bormori. Bormori. Sóbor, Bormori Sói, Hosur Sara, tinnán hoiye na. Ere bútore bála fondon. Dui nombor óilde ki? Hosur Sara. Ere hoiye na, sóle lati maribo. Ere hoiye Hosur Sara gola gola. En gori maribo. Gorur gusto, sóolor gusto, horinor gusto, moiror gusto, mutoror gusto, hoitoror basa. Bekkún gusto, ere bútore bála fondon, nombor lagai lagai, bekkún gusto zete. Hosur Sara de sóolor gusto nombor nai. Kuran pakor mati, oinno potomi, tammai, sippa, genne, holane, iyere diyore nombor lagai no faribi, Hosur Sara. Kitabullah ebbe nombor nai, belombor. Dhakar uggwá hasana dite, uggwá 90, uggwá 80, uggwá 90, uggwá 89 nombor lagibo, hasahasi. Kitabullah e Kuran Corife zin cíka, inor hasahasi de kissú cíka de kitab asé. Ki asé? Tara Mohosor dara foijjí, Western dara foijjí, Fosar dara foijjí. Akhlaki kitab, thík asé, Kuran onuzai Hosur Sara milano. Mahaba shakke laba namayada, zange gomra, eze dil bazadayada. Al-ilmu thalatha, ayatun muhkama, sunnatun qaima, faridatun adila, wa ma siwa zalika fadlun bainata. Allah. Tokwa wala bonibo hone? Allaré biccác goríbo. Allar biccác aibo kene? Allah asé de yián, ekzon de yián, ki ki fare yián, cíkaibo de hone? Hone? Kurane hoó, الله الذي خلق السماوات والأرض، الله الذي هو الحي القيوم، الله الذي له ما في السماوات والأرض، الله الذي، Allah, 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 Allah. Ke Allah? Forisoy dibo Kurane Pak. Asé yián biccác zomai dibo, document, burhan, dolil anibo. Zattún foila jinis Allar biccác nai, asé de yián Allah nastik, ita zodi hoó, Allah asé de yián document nai, biccác nai, ita zodi hoó, o bái, en ken mon no goródde, en buli ki ken óibo? Akko tui en ken mon goródde? Ki honnán baire giyé mon no gorí? Ekkin sóo. Há, Allah no manile, touhidor biccác no táile, Allah asé de yián no manile, sukkári fori gele, koboror bútore dahá zaibo, hácoror moidan dahá zaibo, jahannamor galat dahá zaibo, eriyar biccác táa foribo, an dahá zaibo, biccác táa foribo, jannot dahá no za, dozok dahá no za, fulsara dahá no za, hácoror moidan dahá no za, koboror bútore obosta dahá no za, an dahá jinis, foriska asé, keraman katibin, añára deke, añára no deki, biccác gore, endilla biccác wala manúc tokwa wala bonito saibo. Etolla foila jinis, الذين يؤمنون بالغيب. Tokwa mane Góla goijjé góla né, no goillé háte fila, sára goijjé sára né, basailé háte filattú basanor nam táke. Ó huzur, añárattú ekkán somoissa asé, añára sinta añára gorí, onno uldha hotá hoi añára tiyar gorí raikkó. Endilla ekkán zeén, onno bútore no guzore, no guzore. Kolpona gorór to huzur nai. Hono decor hotá no hoibo Allah. Oi, ibá hottún lekós? Ibá decor hotá no hoibo Allah. Allahu Akbar. Dec bidec, ze hono estánor hotá, somoissa, muckila, pec aile, neriba kengori, obosta zanai di, bebosta gorí dibo, hone? Allah. Kiyór maiddome goríbo? Dahái diyé de Kurane. Tuñí ei Kuran bad di, Kuran óiya gese Furan, ar manbo na Suraiya. Kuran bole Furan ói giyé. Ita bole noya noya hotá. Ibá bad di ham nai. Bekkín ere, añárar uggwá fonta mikká moli accíl. Moli Gulam Suhan hoitó. Añárar farar ekule Fonsir kul hoiyé de. Fonsir kul hoiyé de, ekta gori Fonsir kul. Añára honna gori. Ibá hoiyé de, Kuran mani ki? Accá, ar buli no. Kuran mani ki hoiyé de? Ani Kuran. Karana yakuruntu yata kara yakuruntu. Moddal de, karana mane milon, ei to gole gole milaiya. Ar kara mane foron, fora fori jane nile. Hoto fama to no moro, milake lahor de. Ani no nile to. Fora moro, fora moro no hoy. Fata hoise, bazar naki. Ei hoódde, Kuran mani Kurayan. Rohingya bácar tafsir gorédde. Kurayan. Sób hotá kuraiyóre ekkán de thalai felai dibar nam Kuran. Kurayan. Ere ki karai korbo? Yo, Kuran itu. Yá Kurane Pak ne. Hono nabde zore kule hotte diye, iyan hoide diye. Ete falak tole, hette ali guri, ar hoto din tekko, iyan hoide diye. Dai hoide na ke ake, fisottu bazar dole diye. Baáre gile ra, bazar mate man, Allah sayi. Ódor sombonde ekkán onora sinta no goron né? Musibot, somossa. Muskilator hol gori don na hon? Muskilator bebosta gori don na hon? Allah. Gori de. Kurane Pakor moidde. Ei, muttaki wala kene bonibo? Kurane Pake zaibo. Muttaki wala kene bonibo? Allah ki hobe? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Kuranor rasta dahái der. Hostóttu keéngori basiba? Gora gora din gorani, sara gora din sarani. Futta gorani, saranittú basiba. Azabottú keéngori basiba? Allah formadde, tokwa wala bonile. ومن يتق الله, ze manúic tokwa wala bonibo, Ki nai? Tiya nai. Ki nai? Gór nai. Ki nai? Nai. Nai. Bol nai. Songi nai. Cókkun nai. Hé tokwa. Tiyawala nai, buddhiwala nai, sóijjowala nai, kuch nahi, tokwa hai, ze manúicottú asé, yaj'al lahu makhraja, ze hono muckilottú neelibar bebosta Allah gorí dibo, alhamdulillah. Allah gorí dito saile bada dóilla hono kene. Ódun into dec fonor hotá, ekule zaiyóre nationality fonor hotá, ekule nizor bira fonor hotá, kujja fonor hotá, goru fonor hotá. Ehón ekkán somosya, hána tána tong giyói, yián kene go, yarzuquhu min haythu la yahtasib. Somosya somadan gorí dibo, muckilotor hol gorí dibo, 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 dibo. En en zagattún háibar bebosta gorí dibo, zin añí onor dara no lage. Añára zin okule gorí tori háiyi, in dara nai fera háiyi na, naki dara no zara? Okule mani laf di zara okule hoidde. Zobin sára dán asé? No asé. Sahiri zobin sára dán neelibo? Há? Neelibo? No neelibo? Iyar hoddin hon zobin ó? Há? Zobin sára dán ne, zobin faile neele diyo buzón na. Zobin no táile neelibo kene no buzó, zobin táile neele diyo buzó na. Zobinor maze ki? Dán felai zawa. Ettú añári ruwa, ettú añári nara, ere matar maze sora, sorar matar maze dán. Dán age ne zawa age? Há? Dán age. Dán age. Sahiri. Ki age? Zawa nei to. Te zawa age hoddé. Zawa to dán to nei de. Te ki age? Dán iba dóijjo gore. Nara. Te nara age ne dán age? Nara age. Te dán age hoddé. Tor hoddé nai no buzi. E abuijja haba dibar nam Allah. Abuijja haba dibar Allah. Iya hoddé buijjó na? Okule táite, góror maze sair gua gua táile, baf luwai táito. Inan ruwana bololla. Ei dun manúic kengori háiyore, sanda dói zargoi, dóp boli zargoi. Hábar hone? Allah. Hábar hone? Yarzuquhu min haythu la yahtasib. Daranar baáre Allah rizik dibo. Age háiye códin daranar baáre. Zala felaile zalaibo de yián honikka no hoito. Kiyá? Zala dán raikké de, maraillar maze uttú gorur guwol di fidi. Batan no bonan. Endilla dán hodún. Furok felaile yó de tor gor ahol nai. Iba to buzi zaito. Odi tui no buzibi mole manúic. Furok felaile zala zagoi, abuijja zala de. Ere bútore soilaiye abuijja. Nara naga soraiye abuijja. Buijja ne buijja? Bura kolor de. Yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tore neelibar bebosta, háibar bebosta, duniyar tokuwar maiddome. Hoto ba, e Engori bout aile mane, tokuwa, tokuwa gori, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Allah zane, maincé hondilla dárona goribo. Allah hoódde, ومن يتوكل على الله. Asbab no loi, Allahre dhoraile, Allar dhor bútore gorile, Allar muttaki diyanor certificate dile, ibare Allah somossya somadan gori dibolla, rizikor bebosta gori dibolla, Allah asé, Allar uore tawakkul gori dibolla faribo, حسبه, Allah kafi he. Allattú gom no lage, Allattú zoila no lage, Allattú sohojogita modotgar no lage. Ek Allah, fare, faijje, goijje, itihas, history hoile furaiya Kuran hadis. Ehón Allah iba asé, no bodole. إن الله بالغ أمره. Ze hono hamor céc mata foijjonto foóñsoinna hon? Céc mata foijjonto foóñsoinna Allah. Hodún kintu ar agore ti fúni bout din, aijja 8 bosór no ne. Allah, beci din óile aró beci deri no ne. Í hoóñtte óibo, hoóñtte deri óibo. Onorar hotá hoile buzani hoóni mane, hoóni deri óibo ta hoó. Ekkán time thík gori do na. Allah formadde, قد جعل الله لكل شيء قدرا. Tuñí thík gori no fariba. Fottí jinisor ekkán andaz. Honnán hoóñtte goribo, honnán gori goribo, in goro ya thík goro.